kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda mukhozaso kutitchula kuti mdzukulu wa Nanjayiko komanso obanda kulikonse kumene muli tikulandireni. Iyi ndi program ya Kwagwanji special. Tili ndi alendo wathu pano a station manager ajiroika flag pa ujeni ajiroika flag pa jacket nkhani imene ita utilaika baso ambirimbiri. Oh yes. Daba ngaso komendo na dia flag nduma nayi amba kuyiona pakanthawi ine sinayone inu kamene munayo amavala nthawi zino musamuope uyu ande muzamwaya ajiromenya ka flag pa jacket cha solidarity loyalty to the flag. Amfumu nkhani mufuna muyipangise izimveka mwina mwache pamene palibe nkhani apa kuti ngati pali kumveka sopina kuti konse yetu nganga Kwagwanji mukukamba ka flag ino mwayika kachibapya aine ndamina Njayiko tumene mundidziwira mu ndi ineso ni mayika flag sinayone yambooneka sabatai flag yambooneka sabatai no flag mujendwa nazo tikulandireni akwenda vivi ndathokoza kuti Njayiko alembi athu iya kusolo alo anyamata masuti itu ine ndi amasuti bwana sisi maphekeza TV makabudula basi yanjani wakhapa TV afula za serious ezona family wavalira andusa makulandira asombeni wavalira. That's true. Kama kabudula banyokhala mwendo wina ukakula pa TV atamangona ngazachi bwana ezona ndi za serious ezona mafunika ukazilemekeza weka antusa makulemekeza zona no tinati pachinayi mene timachitira pamakhala wakatsabola apachinayi amfumu imakhala ndithu tidzikumana pano pachinayi ndiye amakhala okhala ngati olimbirako pang'ono chifukwa amakhala ngati wakamulozera wapa Sunday nanga si Sunday nkutali kuti dikire Sunday ndi pakatipa afula makona zochitika zimakhaza ndiye chauta akatisunga ndi moyo tidzikumana pano pachinayi amakhala olimbirako wapachinayi amakhala olimbirako disclaimer ndiye tingonena kuti funa manga malama chifukwa pamakhala ngati pali katabulence ndiye seatbelt sign tamenyerako ndi wapachinayi amafunika ndithu umwera panado chifukwa ndi wamphamvu zona. tiyambire mponena kuti tikulandireni ino amene muli ku Malawi kuno chifukwa program iyi imaonedwanso mpaka kwanza ku Australia ku New York ena achirodzukira pano kuti tionere chifukwa kwina alupe ndikuyankhula pano ndi usiku pano kwambiri dziko lozungulira zona ndiye tikulandireni tachedwapo pang'ono chifukwa nthawi zina zipangizozi ngomaso ma verifications zipangizo zili pambalipo pamakhala ma stories tikamabwera pano sanzango bwera ngoyankhulayi so padali zina ndithu last minute kuchita verify zona usegula kamwe chifoli ndikamo ukamala nkhula atakugwira panjapo tomati chani ubwerezeso zimamankhula zija usatiya ifa choti pena pake nazakomedwa hayi so sitimafuna kubwera pano titakomedwa so tilachedwa chifukwa timafuna tichite verify padali zina zake zimafuna kuyimbira maloya last minute zona verification so we apologize tamba mochedwa koma tabwerano bwino we were verifying zina zimetika mbepano kuti kodi zitikhoza kukamba in terms of the law osati kuti in terms of zina iya koma kuti papa muzimati ndi lawyer pa wapompa so full time lawyer zona ndiye kodi zitikhoza kukamba mali yake tingakambe mpaka pati sichonja mfumu momwemo ndithu kufunika kwake kotero mkotani momwemo ndithu Times ndi media house yosogola Malawi ena amangulubaluba kuma nkhani yeniyeni njonena kuti Times number 1 now mukakhala kuti muli number 1 anthu amakukhulupirira ndesi mafunika kwakhumudwisa anthu ayi timaonesesa kuti brand yathu ikhale credible at all times kuma not only also credible kuma is fair ndichifukwa yake timaonesesa kuti pali nkhani zina zimene ena amakhala kuti akuthamangira kungotulusa ife timafuna kuti tisimikize nde mumva ndithu mprogram muno kuti pali nkhani zina tinachita kutumiza anthu mpaka na kunyumba yachifumu komweko kuti akatsimikize with our own eyes, our own lenses, our own cameras. Nkhani zake zimakhala ngati zimenezo koma muchipwirikiti cha social media anthu amakamba zambiri but we want to assure our viewers kuti Times ndi brand ya number 1 basi siyamasewerayi
tili ndi lawyer pano, tili ndi presbytery lipo mpano presbytery. Sili pompa presbytery. Ofuna thandizo la malamulo pompa. Mapemphero. Ochotsa ziwanda pompa. Ofuna umera tsitsi, akupemphera kuti umere tsitsi, mutu muli mpala. Ya ndikuziwa kuti mufuna kuti mpakala. Asingachule. Nesa sinambe. Sinambe. Azidambe. Mapemphero tuchira pompa. Zampafu. Kuyankha funso lomwelo. Sitingangubwera pano, ife sitimangubwera pano kumangolubaluba yayi. Aya mfumu. Timabwera pano okonzeka. Yes. Kuti zimene tikulankhula pano. Tikhoza kuyima nazo all in court. Yes mfumu. Kuzindikira chimene chichi mu ntchito yathuyi ndi chinthu chachikulu kwambiri chifukwa chokuti ntchito imene timagwirayi si onse amene amapezeka kuti zimene tanena zimakomera. So nthawi zina timanena zinthu zoti sizinakomere enayi. Ndipo anthu amene sizinakomere enaja amatha kufuna kuti aone kuti mwina mwake taphulusa pati. Nde amatha mwina kufuna kuyeseranso njira zawo kuti nawonso azitetezere kuti mwina mbiri yawo isanongeke fa nthawi zina nkhani zimene timanena zimakhala zokuti zikukhuza anthu amphamvu kwambiri ndi chifukwa cha zimene zozo anthu ena kamba nokuwakayikira kuti ngati mukupanga izizi mpaka na olemba nkhani akulembani tikukhulupirireni bwanji. So ndi ntchito imene media house ina iliyonse imakumana nayo. Now ena mwina amafuna kungosamirapo kuti akhale agowani ayambe ndiwo kunena, then ena amana kuti okay tikhale ndifeyo oyamba kunena koma zimene tanenazo tisabwereso kuzanena kuti pepani tinafulumira tazichosaso. So kusiyana kwa mwina kagwide ntchito kamakhala kamene koko pena amaoneka ngati mukuchedwerako pang'ono koma mukabwera zimene mwanenazo mawa simungabwereso pano pakuzanena zosiyana zimenezo. So ife timayesesa ndithu anjaiko kuti tikabwera kunena chinthu tisamabwereso kuzanena kuti yayi tachichosamo makutu mwanu muja tazichosamo mmene mazipeza muja chifukwa choti tinalakwisa pena pake. Timayesesa ndithu kuti zimenezo samapange fa nyumba yofalitsa nkhani ina iliyonse imene mapanga zimene pafupi anthu amayichosa chikhulupiriro. Sayikhulupiriraso amana kuti amata kunena zinthu mawa mabwera kuzanena kuti yayi pepani. So nchifukwa chake timanena kuti zofunikira kuti pamene mwachiona chinthu pa any platform ya Times inu muzikhala kulimbika mtima kuti chimene choona. Chifukwa ife sitipupuluma kwangonena zinthu. Yes. Chicha kukhala kuti yes. Mwina kungosimikizira. Yes please. Pamene tinali ku Lilongwe ku National Talent Center ya Malawi Electoral Commission ife panali nkhani yaikulu imene inatuluka yakhuzana ndi manambala amene Times imapereka. Ena nkati tikunama, ena nkati bwanji, koma ife zosatira zathu tinawerengera ndikutulusa 48 hours before bungwe yoyendesa chisankho la MEC isanatuluse. Ndipo kungwakumbutsa Malawi kuti bungwe la MEC linapeza amthalike napa sa 56.8% imene 3,035 votes 249. Ife tinaipa 56.8 and ma 43,016,216. Mukati muone hayi ndithu kumaona very insignificant differences. Chakwera panali slight difference. Chakwera ameka napa sa 33.0 ife napa sa 32.8. So kungosiya ndi 0.2 ujakuza kupanga adi 1. Yes exactly. Ngoti mukapanga nearest kumasambo aujeni a dismal muona kuti nchimozimozi 33%. Komanso akabambe ife napa sa 4.0 ameki naonso napa sa 4.0. Koma ife natulusa zosatirazi 48 hours before MEC isanalengeze. Kutanthauza kuti ndife anthu amene anthu atotidalira kuti zimene timanena the credible and history has shown even pa zisankhozi mmene tinayendesera zosatira za zisankho zimenezi. Konjezerapo titazanena kuti anthu oponya voti onse analipo 5.3 million. Yes. Amene anaponya voti anthu ambiriso adatsusa. Ife takati kumva MEC akunena kuti 4.7 inu 5.3 mwaitenga kuti ndati mauza kuti ngati mwakhala mumamvesera amene amanenera Malawi Electoral Commission amanena kuti 4.7 imene amanena aja anali anthu amene adatha kugwiritsa ntchito machine. Chifukwa ukayika chala chakupa machine aja namba because technology imakhala yansanga imayika kumkuseri yati ku back end kuti uyu waponya voti uyu aponya voti. So zidali zosavuta zimene zijazi kuti ameki azinene nthawi yomweyo. Ena aja ankapezeka kuti chifukwa chokuti kwina kumene kunalibe ma network chani anthu amapanga verify manually. So
5.3 million amene tidapereka ifeyo ija ndi yomwenso Malawi Electoral Commission ananenaso kuti anthu amene anaponya voti muchisankho chimenechi anali 5.3 million. Just to add zimene afotokoza chimene angacha ma percentages amene ma candidates ajanapeza. So why are we saying this? Inuyo munaliko awanaliko ina zimene zimachitika kuseri anthu asanabwere pa screen kuzalankhula kudali ntchito kudali anthu afupifupi 80 people that were deployed just to manage chisankho chimene chichi. Izi zongosimikiza kuti ife tikafuna kuti tifuna tikagwire ntchito sitimangothamangirayi ndipo sitinyengererayi timakhala planning yabwino kumakhala kuti and investment imalowa kwa yamphamvu because tili ndi chimene timafuna tiziteteza m'maso mwa anthu ndi brand yathu komanso kuti perception ya anthu kuti amatimva bwanji. Zimene zizi nchifukwa chake timasindika amene tikuyamba program iyi. President Peter Mutharika alumbiritsa nduna zoyamba zitatu ndi senior government officials. Ndimafuna ndimve ndemanga zanu inu ndine tinapitako dzulo kusanjika. What is your reaction? Choyamba nduna zikasankhidwa amene anasankhira nduna zitatu zimenezi zimwina mongo akumbusa Malawi nduna zitatu zimenezi asankha a George Tapatula Chaponda ngati nduna yoona maubale athu akunja chatimati foreign affairs. Komanso asankha Amachola Joseph Mwanamveka. Actually titafika titakumana nawo matuza ati actually zina langa loyamba ndi Macholali mokuti ilawo Joseph ndi lawo batizo monga iwo mkatolika. So Amachola Joseph Mwanamveka asankha kukhala nduna ya zatuma tiyamba ndi Machola ya ndilawo. In fact akuti amaone na TV ndakazawo yakuti anazikonda kwa TV akazawo kuti akunena na nyamata banda ndanzawo akukokomeza kwambiri Amachola ndana achita kubwera kuzana ati by the way Machola is my given name. Komano odi ndine mkatolika. Pobatizana nata ayi ndikubaseni ndina Amachola mvenga tamachimu kubaseni akela bo Amachola lukoneka la chivile so adapa sano a Jose koma iwo ajanda Amachola. So Amachola moto ndanena kuti Amachola abwera sakalala kwambiri sudala kwisekali kosi nda Amachola. So Amachola Joseph Mwanamveka ndiye nduna yathu ya zachuma yoona chitukuko cha chuma timati chani so chinacho timati development and chani economic planning. Yes. So komanso poyamba adali maunduna awiri amene mbuyomo ena amachita yes anazakhalapo economic planning economic finance. Okay. Kena gano taonaso Ruan amene wa ndi Alfred Gangata amene Arwani wala yesa makadi na ino nda Roston ansamaliziwa chisankho chita mfama ina atu yasingano sitaiva zone asingano awanda Ronston chakwera nimeso nali unaso bena baje ndati labatizo inu kamba za maina akati kufuza kuti kwenda vipi kwenda vipi sila pakati kwenda vipi msisia passport pali chani wanda kwenda vipi msisia tusimali wana kuti nimeona ngati kwenda vipi bwana ndifunda Ronston ndikusiwa za Ronston ama mzee kwa mimi ndio uje ina nada bokuti aujene apesa NRB akundimbira kuti muri banja Ronston nakasi ku registration nditu so unapa kati Frank Frank kanga loba on Frank ndali kumbukira this Vayana Frank agogo anala Franklin ndio fona usafuna kukhala exactly the same nango josonga lidi Frank. Okay. Yes. So Wayana Frank timba maina hapo kafaini mimi ndabwitse ndlasingano dalito singano kababa kadimeli dali kuti singano mdali kuti singano dikira chisankho yes bilizani so mana kuti ena aono ndi Alfred Gangata amene Arwani yes amene asankha awo amene wamene anabwera ndithu ndi banja lawo ndaphalisa ati ma girls pamene popo kaboy kana zabweraso kumapeto oda wali kumbuyo ndakedudu ndakeni akeni ukhalika ndakulu kwambiri peleka chitetezo kwa Mthalika ndakeni ndanzathu alika ukhutu kaja iya msetero akumvera zinthu pamene popo msetero amakasirias ezona so awa ndi Gangata amene asankhidwa ngati nduna yathu
yoona za mziko mu office mwa president padali zokamba zambiri kodi job description yawo ikhala yotani tidapempha kuti ayi akakupasani job description chonde tininkheni nafeso tisamayankhule za malo tifuna timve bwinobwino kuti kodi muzipanga zotani. He has an idea of what he wants to do, but kubwereka mawawo however khani imene simangokamba tangodusako timanena kuti nduna zikasankhidwa choncho zimalumbiritsidwa chifukwa malamulo akunena kuti simungambe kugwira ntchito ngati nduna musadalumbire chifukwa kumakhala zinsinsi zaboma zimene zimachitika ku kabinetiko zimene amayenera kuti atiuza we pajapa kuti even atakhala kuti mwina alawaphala sangayankhule pena pache yayi chifukwa chimakhala chinsinsi cha dziko. So tsiku linakankanena kuti timamve ku kabinetiko lachitatu lija lachinayi. Yes, napo. No, anthu amapanga leak. Anthu amatha kutulusa makamaka khala kunena kuti terekeze kunena kuti mwina akwiya and they feel like kunena kuti mwina akapita kunjako ndiukanena zinthu zina mwina pakhala some sort of public fairness kuti anthu apanga identify ni mavuto amene akukumana nawo, so anthu amachita leak koma even kuti muchite leak kuti tinene kuti public ati mu kukabina nakamba zotero kawiri will never say kuti ananena ndani. So under oath samainera mayankho zimenezo koma poti munthu ndi munthu zimatuluka zimene zija. We have even heard akuluakulu akulemba kunena kuti koma ifeyo cabinet yathu inali mwina yote maybe not explicit details koma anthu amayankhula ndithu. Komanso inuyo banda pamakhapo munthu wina amene mamudalira amene zikakuthinani kwambiri mmatha kuyankhula. So zokhuzana ndi Tonse Alliance ndi ziphinjo zina zimene anthu amakumana nazo anthu amayankhula. So zimabwera pa zipsinjo. Pa ziphinjo. Okay. Kawiri akakhala kuti agwirizana zoti adye bwino muona ngati angatuze. Sangatuze. Koma akhala kuti aphinjika amasanduka kuti koma ifo tuphinjika zenu. Komanso maiko anzathu ena amene tawandikana nawo anatsigula ena amanena kuti cabinet kwathu timakambirana zawo tizotene. So zimatengera paka chipepa la tswa. Yes, so zimatengera maiko ena adakakhulupirira beya kumakhala zinsinsi zina zoti mwina simanga Kenya. Yes. Cabinet kangokumana mtengwerekeza pachisana. Yes. Pachiweru kumatuka pepa. Cabinet kangokumana zawo. Takambirana zawo zomwe zili zachinsisi kwambiri sangasangene of course. Kumakhaza chinse. Makazi na zoti mfumo olo ma meeting athu makampani kati muno. Sunde ndizose mukatuka kumwe kuja mango fika ku maziwa kuti izi ndiza ujeni izi zinazi ndiza back end. So ndimwe zimakhalira. So timango phera mphongo pa kulumbira kumene kunachitika dzulo ndi zimene analankhulano a president Amuthalika choyamba anauza and he keeps on reminding anthu kuti sikuti panopa ni nthawi yoti muone ngati kuti basi mukachoka pano phwando lakakowa. The tone, and he actually said kuti I warn you ngati mupange ziphuphu corruption I'll get rid of you. Anenaso mosatani mosapyatira zimene anthu akhale akupanga nazo chidwi kwambiri chifukwa choti sometimes zimene zimachitika mbeta akhati kumanenera mwina pena anthu akamachokera kudzuwa amatha kukhala ndi kaludzu kambiri ungofuna kufika kalekale ayamba chifukwa anthu ofuna kupereka zikwama amakhala nawso ali tcheru ndi zikwama zawo. Amfumu iniyo musamati ngati simkudziwa alipo anthu amene amakhala ndi zikwama ready kufuna kupanga capture anthu amene wasana khale even pampando. Bwana mukuziwa ndimati ndikuoneni. Bwana chani mokuti ine ndikutsimikizirani panopa amachola. Ujena wa Aluwani atapatula mafoni awo ndoti ndi ngri ena wafuni azabwino ena wafuna kuti tiyankhulani pambali patifuna ndikuuzeni zina zachi. Achokawa mandipinga yakuti ndepali kakuti kodi mukhoza kundipangira zakuti. Zimene zozo sikuti ine ndikayankhula choncho ndoti ndikusinjirira. Alipo anthu ena amafuna kupanga timadiru tawo. So president he was firing his warning shot. But if you dare go that route, I will get rid of you. So komanso mwina poti anzanga wasalankhula sachito kukhanga kuti angobweriza zanga mwina ine ndisire pamene papa kuti iwonso mwina apezepo zina apeza mwina pokwera. Pesa nika mnofu. Akusira nika mnofu. Osangosiya mafupa. Ndithokoze. Wasala ndi mnofu. Chifuka Wasala ndi mnofu. Chifuka nkhani imene ya trenda kwambiri anthu imene ayichita comment kwambiri ayigwira ndi nkhani ya meeting imene ananena a president Amuthalika. A president Amuthalika anafotokoza kuti pamene ankabwera kuchoka ku America kubwera kuno ku Malawi anabwera poyamba ngati legal advisor wa president. Kenaka anazapita ku Minister of Justice. Ndiye amenena kuti anadabwa kuti atafika
akuti kumakhala ma meeting opya ndipo amanena kuti palibenso ziko limene wakhalapo kamene gwirako ntchito onati kuli ma meeting kuposa kuno ku Malawi. We are a country of meetings anatero. Akuti ndiye kupezeka kuti pamba akulowa meeting so mulowa meeting ngati lero ndiye mukambirana zinthu zosiyana kenaka 2 days later ndikuza khalanso ndi meeting ina yokambirana zimene munakambirana siku loyamba lija. Kenaka akuti kuza khalanso ndi meeting ina yachitatu kuzakambiranso zimene munakambirana last meeting iji. Ndiye akuti hayi tisakhale ziko longokonda ma meeting ndikuononga mwina chuma chifukwa chongofuna kumangokumana. Ananenanso kunena kuti ngati kuli kotheka panga ndi ma virtual meetings masiku ananikhani za technology tiyeni wina takhala kwina khala uko internet kuchita connect basi tikumayankhulana meeting kutha. Ananena motero ndithu ngati mpofunikira kuti anthu mukumana koma amakamba nkhani ya efficiency, amakamba nkhani yonena kuti pena pake bureaucracy mauso amene anazagwisa ntchito timakhala ndi red tape bureaucracy kufuna kutalikisa zinthu za boma kulephera kuti ipite pasogolo chifukwa anthu ena timazimva ufumu maofesi timazimva ufumu Capitol Hill. So mafailo kuchita chonchi anthu kuyendera miyezi 4 kuchoko chitipa kumuona ujeniyo kaya ndi PS ya ndani kulowa mu office osamuona ukoko nali mafailo hata mpaka magalasi ziganizo zimene zosezo kuna anthu akudikira yes ma decisions that he must make koma sakupanga sakupanga so kukhala ndi mafailo ochuluka sikutanthauza kuti ni ntchito yambiri kumathaso kutanthauza kuti sumatha sukugwira ntchito kwabwino ndikumene koko sukuthayo chifukwa ngati ujeni table ili clean ndiye kuti sizukhalitsa zinthu mu office exactly you're efficient. Yes. Ukuonesesa kuti zinthu samaime pa office yako. So mukati mwamvesesa amene akuyankhulira muthalika kwamba amene anayankhulira ku stadium kuja mpaka na zulo akuonesa kuti ali very serious and amene achulira mu Msisia nkhani ya tone akuonesa kuti ali mukonzekera kumuonesa wina bangwe kunena kuti no masewera no thukuloko. I'm here to make things happen. I'm here to make Malawi a better country and this government will deliver. Tony yaki kumonika motelo. So let's wait and see, but we are wishing him and the entire team in government all the best. Kodi ma meeting amachuluka bwanji mboma chimachitika chani mwina kuyankha from the surface chifukwa president akone kuti akudandaula kuti chonde tachepetsani. What are the secrets behind the longer and frequent meetings kuboma? Okay, kuboma kwathu anthu ena kanazipangisa zinthu zina zake kuti zizikhala zovuta chinthu chokuti ndichophweka kuchipanga. They want to give an impression kuti ichi chinthu chili complicated chofunika kuti mwina anthu mukumane mutani, but the end game kumapeto komakhala kuti they delay zinthu zambiri cholinga chokuti munthu wina wake amene akufuna zinthu zake zitheke somehow you are put under duress kuti mwina mwake ukagule fanta kapena kuti zinthu zako zitheke. Number 1. Number 2, kachikhalidwe kena kake kuti ngakhale nyengo za sintha anthu ena sada sinthe ndi nyengozi akumakhulupirira abe ndithu kuti munthu kalata ukalemba uzinyamula uzikapereka anthu kuti akumane meeting ndi yankho ukukhala malo meta khalira sizingatheke ati zimapepukira wina akakhala mbali ina wina ali mbali ina mukuyankhulisana. People still believe kuti there has to be that physical presence kuti mupange ziganizo. Now zimene zozo titamapanga ziko lathu lolemera kwambiri I don't think alisanga dandaule because we say kuti maybe we've done everything anthu akusowa zochita kwina kwafuna zicheza ndi majokes, but ziko lathu limene kufunika ziganizo zipangika nsanga because we have to play catch up. Kwanza tamanga tithawa kwambiri if we don't have the luxury of time, we don't have where people can just come kumadikira meeting siku yamba tikundikira munthu wina is caught in traffic ndikire guy wina wake guys let's give it another 30 minutes we are waiting for one guy akuti wakumana ndi the mother of all traffics. Chief, no, that's why kudabwera technology to deal with my bottlenecks ngati amene wo kuti you can sit anywhere, segula laptop yako or phone yako and join the rest of the team wherever they are and contribute just as you would have done ukanakhala kuti uli konko. So for me my meetings ma company na poona kuti anthu even amakonda kulankhula fa anthu ena amamva they love listening to themselves ndi akumapanga ma meeting atayimirira chifukwa pena akakhapa mpando anthu amakomedwa kwambiri. So some companies organizations have adopted where if you meet physically but you must stand chifukwa mukatopa
mapanga zoti meeting itensangasanga kuti mukakhale basi. This is just to cut on the hours that you spend sometimes talking about issues over and over. Inu muli ndichonena ndimati nene zimene na wonders. Inu muli ndichonena ndimati nene zimene na wayanas. If wayanas already said, come on man. Come on guys. So it is that mentality kamene kakwena kuti tikasuke nditu and know kuti guys we don't have all the time. Ma meetings sinde kuti kugwira ntchito. Mukoza kungolankhula na 2 minutes nkukapanga zinthu zambiri than kuononga siku lonse 12 hours. Mukachoka wepo pale sio mangopita kwawo. Nthawi zina onse ali mulilongwe ndiye akuti tiyende 2 hours kupita kusalima. Kukambirana zimene akhoza kukambirana kandi pa hotelo mulilongwe momwemo. Zimene inde chani zimene. Ayi kwina kuti zivomera ndikuba pe? Number 1 kuba. Number 2 china chinchimitsi. Sa kuti kuje ni mphepo yakusalima ndiye akuti ayi so achimwene akutero na kuti akusalima ndipera anthu amaganiza. So pamakhala nthawi zake. Makhala nthawi zina ndi ma retreat kapena nthawi zina makhala ndi ma special meetings koma simungakhala every 2 weeks muli kusalima, every 2 weeks kusalima ndesa musalima office muzikakhala kusalima komweko. Ngani makhala ya allowance or even kulo kuplanta anthu amafuna kuti mpaka natuluke apite kwa Vumbwe. Reason akuti kumene kuti ndi Tolo district chifando kuti allowance ndi titeka. I have encountered leaders in government akupanga zimenezo. So tisama bwere pano kumakhala ngati so iya ife tikunena zoona kunena kuti linali ndijera kuba komanso china chimizi chifoti ena amaoneka ngati kuti mutu wawo amene kuonekera pa ucheni paja pa Zoom katilekeza kuti tugwisa ntchito kandi ku committee akuona ngati kuti yayi ndikuti apa anthu sandipasa ulemu kwenikweni koma andione mene ndavalira lero ndiye mukalowa meeting muja nonse muzipereka abwana mwazuka bwanji abwana azuka bwanji timaulemu timaufumu tochita kuzipasa boma kumalephera kuti lichite zinthu. And remember mukakhala kuti muli kuma meeting amenachi ziwani macheki sakuyenda anthu ena akubwera nkumabwerera nkuba secretary ndito akuwauza kuti abwana ali ku meeting uku mpaka na mazulo chonsecho mati ndekuti akubwera mikaka menepo makhala ngati kuti iya zimene akunena day ma meeting asamwe kati please so lesa kumati kumasunga mamwe day basi iwa boma kusalima iwa boma kusalima ndikuganiza bwino kusalima mbuzi ni mbuzi oloita kusalima ndipo tinakakhala kuti ukatenga mbuzi mulilongo pita na kusalima ngaseruke ng'ombe nditu so kunamiliza kuti kapita kumazi maganiza bwino aya mfumu ng'ombe simuganiza wapali pose mazi sangathandize munthu kuganiza palibe sasi mene mbuzi ndi mbuzi aya mfumu langa mbuzi tikachokezana nayo mulilongo pita muje kumazi wa meeting yo account amathandiza kwezi batili zikulolemera kwezi zikulolemera kwambiri ma meeting ndetili nawo maybe timvera zimene akuti fotokozerazo nkunena kuti maybe we need to change iwo amene amakhala ma meeting ambiri what is also the problem chikupangisa kuti muzikhala ma meetings ambiri onchani maybe something somewhere is not right. The allowance culture yathu mzanga wina adabwera ali iyi koma makonda ma allowance akuti kupanda allowance athu kunyanyala kubwerera kumabwerera. It's another problem imene no it is talankhula ndipo nini ankhenda viki anthu atazindikira kuti tikhoza kumapanga ndalama pamwamba pa masalary athu amene asali bwinowa and njira yake ndi I think anthu anasikhala tatsekuka maso. We all have money. You can't sit here and pretend kuti ife patakhala opportunity kuti we need to earn some money or not, but the degree so sometimes you know that's why mina buku la mawa mulungu limanena kuti the love the love of money. Yes, so yes ndalama we need money. Kumano ukakhala kuti no wasogoza iweyozo ndi ndalama basi. So anthu aja anaona kuti guys muboma muli ndalama koma ife matipasa zonyenyeka. Okay, masalary athu siabwinoyi koma pali ndalama izizi zoti ife tikhoza kumazipeza popanda kuyambana ni munthu tikangopanga kanjira kena kake kuti azitipasa ngati allowance. Chief imene kunachitika chimvano cha mafu ndipo inu ma government ministries departments and agencies amafika poti kuchita kuona kuti iya iso amene amayendesa mafailo pa judgment kunena zokazoka zichi kuti chinthu chichoke mu office mwanu chibwere mu office mwanga ndetu pali wina wanyamula file kuno timangotenga tokha walipo kuboma kuja ntchito yawo iwo ndi ama messengers am offices amatenga file imafika pena kuti mfana iso tinganizire naiso
aje koma allowance jama pezeka kuti anthu amene akuti mwina ma nights amene munthu uli nawo pachaka kumaposa masiku amene ali muchaka mucha kuti munthu ali ndi 600 nights kuti in a year utakati wagona every day ndi 365 iwo wagona bwanji masiku 400 siku limodzi umagona kawiri you understand but it is just a way how people have munthu chifi akaziwa kuti ndalama ili apopo banda they will do whatever they can to get it. So how do we solve that? Probably that is our assignment that we have not done well. Kodi how do we make sure kuti munthu uyuyu timupase zinthu zake zofunikira so that allowance must not become chimene chikumpanga tempt. Can we agree how best we pay people malingana ndi ntchito imene akugwira kuti kandalama kera because tendinene zoona meta khalira ino tili pano papa kuti pabwere munthu wina wake abanjaba zina kuti achunga ndimafuna kuti mundikire nyimbo kwa ile ndini 10,000 achunga will like my friend 10,000 wacha however ndipereka 10,000 janga not to offend him I want timafuna mundikire nyimbo pa TV ndi 1 million kwacha I'll say okay utaima kae ndikuone. Do you understand the scenario? You must reach a certain area whereby if somebody is dangling something, like even the police officers, for example. Maiko anza tuena umafika kuti wa police sungamuzo da ndikufuna ndikubasa an equivalent of 20,000 wacha. Akuza kuti I get paid, I can buy my own drink. But atunziko munomo. Are you sure? Kuti akuyimisa pena pake iwe unaiwala china chake ukana kuti palika 20 apa. Ndi angata ngakakane chief. That is compared to the money that they get paid at the end of a month. 20,000 that they are making in 10 seconds. It becomes a very big temptation to them. So, nimbali zonse. Kajikhalidweko kadabwera chifukwa choti mwina ukuku sina konze bwino. Tikakonza bwino ukuku nkuna kuti my guy, tukubasani ndalama za bwino and you continue to ujeni nde you guys. So, sometimes timayamba kulesa makala tisanapeze anthu zophikira. So, tisayambe kulesa kuti musamaphikire makala tiapezereka yanthu alternative energy. So anthu ajangada kuphikira kaya ndi gas, we've made sure that apasa mastove aulele they can access gas is way cheaper than makala. Then we should start punishing them for using makala because we've provided them with some solutions. We've provided them with alternatives. But maybe sometimes is we just fail getting the good money that we get versus our friends that are not, they have got big titles, they are driving big cars, but their salary is not the same. They looking at that as an advantage. Number two, ena ndi ajira chabe ndakuba. Anthu ena saka na ndalama chief. Olo kuti papezeka mwayo kuti munthu ali nazo zambiri zochuluka koma pera pake pali 5,000 kudabwa munthu phuma limene akupangira kuti pike mukukana kubwera ku meeting chifukwa kuti ku meeting nonse musasaina 10,000. Are you sure? Kukakhala kuti kulibe ndalama ndamangotumiza ma representatives. Wherever there is money, then the big man himself is going to go. That is also a problem that we need to deal with. So I wanted at least to start this conversation by looking two different scenarios. I hope that for those momveka. Yeah. Chifukwa chake ena amakhoza kusiya ntchito yabwino kukalowa ya mboma yolandira pang'ono. Chifukwa kulitina to gwanchiswe mwenewe. That's the language. To gwanchiswe. Pali mawu amene amagwisa ntchito ku Capitol Hill ati boma limalera. So it's very rare kwamba munthu kuti wachosedwa ntchito kuboma. Ndi anthu amatha kukhala osamapita ku office, anthu amatha kukhala kungopita umene kuja for 1 hour wachoka nkumayendesa business yawo nkumapanga zina. Koma they are secured kunena kuti ayi salary is lower ndithu. Komanso mukaona ma allowance yawo ayi maulendowa ndi anthu amapanga. In fact anthu amajera ma allowance kwambiri kuposa so salary yawo. Sakhalira salary. So the allowances are more yes than they are more than masalary yawo. Chinanso chimene mafuna kunena mwansanga chonena kuti takhala tumakambapo kumbuyo kunena kuti timakonda kumathamangira kuanena anthu andale. Koma sitimadziwa zonena kuti kuliso mavuto ochuluka uku kuma civil servants uku kwa anthu akugwira ntchito mboma kumene timayenera kuti so tizikonza ndipo kupanda kusamala awa ndi gulu lonena kuti thakulepheresa amene ali kusogola ndalewa kuti agwire ntchito. Chifukwa mukati muone nkhani ya public service reforms idakambapo nkhani ya allowance. There is a recommendation on issues of allowance. Mwina that was also one of the reasons imene adaipondereza because from a very trusted source wina nanena kuti anauza president kuti ichi chikuphulikirani icho osayambana ndi anthu ma civil servants. So there's been no one daring to say kunena kuti kacha iyi tikuithesa. So pamene tikuthesa imeneyo mukananena wanda
tisiti kunena kuti we are happy ndi mmene mukulandira masalary anu ayi tiye ntonjezere masalary awo, people should be compensated fairly, but at the same time pali kankhalidwe koononga kamene kaliko kamene we must as a country deal with, and it's not going to be easy chifukwa kanalolera anthu ambiri zimene zichazo brand sumapanga munthu mmodzi sakufinance okha zimayambira kuntunda ndekuti ma PS ndipo minister akabwera amachitanso kumpanga indoctrinate kuti kudya kwa pano tikumakhala motel so ndikuti kumakhala exactly ndikuti kumakhala minister ma PS ndekuti ma directors ndakuli akwa accounts chimakhala chimvano chamafu. Ineyo I know of one young lady amene anachita resign from government, anauza amayi yake unena kuti amayi anga magwira ntchito mu civil service nthawi yayitali, how were you managing? Ine ndimakudziwa ngati munthu wopemphera, how were you managing to work in the civil service like this? Akuti this is too toxic for my faith, sinimafuna kugwira ntchito kunja, but I'm leaving. Mwana ndikupanga resign. Anayi mwana watu wangophunzira masukulu omwe wachizungu nde wabwera very passionate afuna kuti athandize dziko lake. Akuti atangoona first month ata mwina zikungochi, second month mwana anauza amayi yake I'm resigning because I cannot tolerate this level of mediocrity, of unprofessionalism, of filth and greed inesingazikwanise. Ata amayi yake anachita manyazi. So all I'm saying is ichi ndi kateo imene mu civil service is a kateo nthawi ikutamanga ndimafuna kuti tikambe nkhani ziwiri on the same tisanapite ku nkhani ina kacha ya magalimoto kudali yense kaya ndi ku state house kaya ndi ku OPC aliyense angakhale ndi galimoto yaboma ndi chuma chathu mmene chikuyenderamo. Ndimafuna kuti mutati yankhulira pamenepo inu ndimafuna munene kuti muyankhule pa mfundo yakuti tingachite bwanji kuti nduna zathu zizikhala ndi mphamvu chifukwa sizoona kuti PS CEO wa parastate azimudoda nduna basi khuma chifukwa choti director akumzunguza ndiambe ine mene mwandipasa ya magalimoto. For the longest of times ndiambe ndi ku state house. Ku state house umakhala ngati malo onena kuti kulibe accountability. Zomwe zija anthu amabisalira zomati issues of national security izi za kunyumba ya chifumu kumene kucha anthu amatikita ndipo amapanga zinthu zoopsa mudzina lonena kuti kunyumba kwa chifumu. Now I need to be very clear here. A president sangadziwe china chili chonse chimwe chimachitika ku state house. Kunyumba kuchatu nkokukulu kula anthu ochuluka amagwira ntchito koma kumakhala anyamata ena ochuluka nzeru amene amaona kuti kunoko makamera aja sakutiona kwenikweni ndi amaononga zinthu. Kumbukira nkhani even ya budget. The budget of your state house has been very inflated. Ndipo ndi budget imodzi yonena kuti munthu samayigwira kuti apa inayenda bwanji basi zimangopita ndalamazo kuti mapanga bwanji even panopotaona nyumba zina zonena kuti not even being maintained. How come? Koma ndalama tinakupasani zochuluka za ku state house. Now on top of nkhani za ndalamazo ndi nkhani ya resources kagwiritsidwe ntchito ka zinthu za ku state house timakamba apa anthu nomudziwa kumene kuja kuti kunali makamera kumakhala makamera kumene kuja ogwisa ntchito media department ya ku state house. If you account kunena kuti panopo tiwerengesere kamera ina iliyonse ndi receipt yake kuti inagulidwa ndipo ngati yasala kusanjika kuja kapena yasala ku state house kuti longwe muona kuti mene makamera zena tizidabwaso kuti ena wakhwanga tisakuoneka ndi kuli malaptop zimene zijazo makosana ndi zinthu za Malawi. Inuyo mangopasida mwayi kuti muzigwiritse ntchito on behalf of Malawians. Mukamachoka mmene kuti muzisiye because katundu uja si wanu ayi si wanu. Ndiye muone nkhani ya magalimoto. Nkhani ya magalimoto masiku ano zimakhala ngati kuti ku state house kuja kumakhala anthu awiri atatu amene amakhala ndi mphamvu kwambiri. Ndikati kwambiri tu ndimvesa. Nthawi zina mphamvuzo kumadusa za president. Kuposa president kwambiri. Ku state house amachita kunena kuti wakuti mumekhula. Have you gotten clearance from wakuti? Osatisa from HE. No. Chifukwa those people ndamene amakhala kuti zonse zimazira mwa iwo. And iwo amakhala ngati kuti ali ndi advantage leverage yomuuza president and the president amawakhulupirira kwambiri ndipemphe asogolera ma president makasa muthalika panopo a chief of staff ndi gulu lawo inde muzakhulupirira komanso nthawi zina muzizola mete ndi anthu
Now also they are prone, they should also be accountable. So in all fairness, and when because if every person of State House as a kalani chiprado, as a kalani Toyota amasigwano, magazras, ndi kuti chumacho kumachikalapo kwa misongo ya Malawi ipulumuka. So some of this is total abuse. Muntu 2 years yomwe sa amaenda wapansi timakwera limozi mini basi kupita kwa manje. Pano afuna akhanisi magamu zimeje ziwiri auti mozi china nkwalire. Adona na also azifunika uti azipita kunsika. Who are you? Who are you? Who are you? I like that. Who are you? Ukusewele tandalama za Malawi. Who told you that you are entitled to our taxes? Kukozo kala muntu wopya ku State House kuposa president. Zonse zimangotengera mwina ndi style of leadership yako. Mene iwe uvesesera udindo wa president ndi how you want to execute that power in that office. Because ngati uli president okuti ukuziwa kuti pakuthapa zonse uze anke ndiweyo. Palibe munthu wina akanga kupange ziganizo pa munthu pako. Because chiganizo chimechocho yoza jankha bwanji. So wena kukhala munthu ozindikira kuti ine zinalanga ndimene lili mkamwa mwa Malawi. Zisanzo tinazo pano patu kachoipa chimene chinachitika boma lapitali ndi Chakwera. So tamapanga kaya ndi mwana wawa iwo akuziwa kuti zinapanga ndi wakuti koma zili pamutu pawo namina kuyankha. Chimozimozi mena akulu amuthalikawo. And amuthalika mukamva akuoneka kuti is speaking from an experience. Kuti na pena pake nthawi ina akathinki mwina ndinazayangana kumbali. So pano pafuna kukhala chidwi. So sungapite kumene kuja ukhapo checking every line. Exactly. Checking every line. Then you have anthu apo oti walemba ntchito ndiweyo kutenga mphamvu zako usadapase kumakazigwisa ntchito mulakwika iwo samadziwa. Because timanena nthawi zonse kuti yes umatha kupereka kuti kupangana zakuti but the power must be consolidated in one office. You can't have somebody having more power than even iweyo. Then anthu azipezeka kuti akukata manda one of your workers kuposa iweyo. Ziganizo zambiri adapanga munthu amene amalawi sadamusankhe. Udamusankha ndi iweyo ndekuti amapanga zimenezo ndi iwo tamvomereza. Otherwise if we will never separate that from you. So sungabwere pano pa mwazanena kuti ayi ineyo pepani yankhoseunda anapanga izizi ine sakuziwa. Phiri ndi magona pa ntchito. Fa mmene timagwirira ntchito ndiyo kuti olo timu yampira ikamali phera timachosa kochi. Just shows you kuti you are the boss, you are the one who is making decisions, and if they are not giving us results, why should we keep you? A player you goalkeeper yakumachinyisa kwambiri zigoli, fix it. That's why you're there. Don't come complain to us. We gave you the power so that you can fix this country. Don't come here with excuses. My excuses would wadziwa chifukwa chake timalemba ntchito munthu kuti iwe go there and fix it. Yes. Tanena kuti Chakwera ayi fix zachumasi. Chakwera ayi. Then you can't come here and start complaining to us. Yes. Nde musabwere so kuno kumaza ti iya pepani chanji yayi. Mapepani ayi. Mapepani wo ndifanye kuti akulemba nini ntchito tikudziwa kuti palizo kuti mukagwire ntchito meneja. So chonde tisamba. Tingakhale bwanji ndi nduna zamphamvu. Ndimene mani nazo ndibwera kumweko. It's the leadership. It's how the leader is. Because ngatine afumu nduna tatu nduna zathu zimene makhala nazo even makwalalamu pakachitika maliro afumu sakwanisa kuyendera maliro onse pena matitumizira nduna. Koma nduna kufika pa maliro kuti yankhule malamu afumu anthu kumayichita chipongwe kuitani ngoziwa kuti amfumu kuti zikwavuta muzimo. So chipongwe chimene tikanapereka kwa mfumu tungotengera advantage so kupereka kwa nduna wawo. But if you understand power dynamics, power play, mmene mphamvu zimayendera chief nduna ya mfumu ikabwera pamalo ndi panga represent afumu acha. Upereka ulemu wa mfumu. Mmene umapereka kwa mfumu upereka kwa nduna zake. That's why mina manene achunga president sangakhale malo onse. President sangaone pansi. Ndamakhala ndi nduna zake zimene zimagwira ntchito ndi authority yake. That's why ali ndi mphamvu yozichosa popanda kutiuza, posankha popanda kutiuza because zalandira mphamvu ya president. Kwagwira ntchito kuti azituma kucha. Ndi mwana wa ndana amene akuderera amene kujayi popanda ma consequences. Because Moza kangonesa ku challenger, insubordination, whatever, must be made with consequences. Guys, there's a new sheriff in town. Kwabwera wina wa police chief akugama unyolo anaupanga ampulupulu anaukula ntima oderera.
koma munthu kudelera chief popanda even presidential directive, kupereka directive afumu mopanda upanga, and nothing happens. Wina amakaitengera even mwana pa nyumba pasapezeke wina akukwera business class mwana pa wiki nyumba yomwe anthu nenga ma business class and nothing happens. You think are people scared? Koma mwana even pa nyumba paja iwe panga chakutosa panga iwe panga chakuti chief kambama imene katheje imene utampasa wale kwa maziwira ati kuti pano kapanga za usiru palima. There must be consequences for disobedience. Yes, there must be consequences for insubordination. If there are none, people are going to push it further, chief. They have nothing to fear. Don't ndipo sunga kale president o maupa kuchosa anthu ntchito. No, mwana wawo fire them. No apology whatsoever, fire them. Anthu atengere pophunzira kuti mwamona zathuja zimene mpanga kula olo ng'ombe imozi ukayikwapula ikabwerera zina zimabwerera tu in line imazoti uya kumchapa zathu. So chief, discipline is very important. Let's have a disciplined government. Let's have disciplined leaders. People are going to follow the leader. Koma nangatanya matatina timene timadzavuta mphamvu zaka amazitenga kuti uwaza kuti munthu pa ministry po mwina ndi director chabe CPS ya wachipani wachipani ambiri wavuta ndi achipani. Yes, ambiri wamakhala kuti mphamvu zawo sizimakhala zawo, zimakhala za munthu wina. Amakhala kuti ali mpodalira. Chifukwa malo amodzi amene amalemekeza maudindo ndeni mu civil service. Mu civil service muli maudindo ambiri, ma positions. Koma ukazaona kuti munthu wina akuoneka kuti sakutekeseka ndi mabwana ake, akuzimva muzazozonera kuti nthawi zina mwina ali pa chibwenzi ndi munthu amene ali kuntunda, kapena ali ma business deals ndi wina kuntunda, kapena ali pa chibale chakumagazi ndi wina kuntunda, olo kapena onse ndachipani ndi wina kuntunda. Pamakhala connection ina yake imene munthu amayigwisa ntchito nkumalimba nayo. Otherwise a junior will forever remain a junior. Kulibe kunena kuti junior ndiye kunena kuti panopo fa chonena kuti boma tasintha ndiye wewe uzimuza senior wako zochita. It doesn't happen like that. Ndipo anthu chimene amayiwala nchonena kuti junior akakhala kunena kuti akunderera senior, siku lina junior amazakwera amazafika senior. Ndiye umazafuna kuti ma junior azikulemekeza. Ndio anthu amati koma tweni muli pa position iyi anzanu apa simmatani simmalemekeza. So anyamata ovutavutawa kawiri amakhala anyamata achipani. Komanso ndifuati makamba nkhani ya recruitment. Kalembedwe ka ntchito mboma tizikhala very careful. Tikangolowesa mwachisawawa zokuti anthu azingolembana zosaziwika bwino, anthu olembedwa mopanda formality, mopanda dongosolo ndi amene amakonda sokhala ovuta kwambiri. Chifukwa amene adayivutikira ntchitoyo amayisamala ntchito yake. That's right, yeah. Amene ali qualified for the job, they are professional when they're working it. Ndiye koma awa otitangu watola pena pake kula zikhala ngati maso achipani kapena maso athu kumeneko ndi amene amazunguza kwambiri, amazimva and they feel like palibe chimene amangatani chimene chingawachitikire. Ndipo amenewo ndimalize motero ndi amene boma likamasintha muzaonanso number 1 kugwira mutu kumalira amakhala kuti awasimu alipo ena mmene boma la sinthamo mkofeso komwe sakupita akodikira atiwerengereza athu achitazwira awerengereza chifukwa amene amapangiramo upita bwanji nyazi inolamba kungwira nyazi limene alimentha imene labwera nyazi limosi at least limosi one nyazi has come back and said one nyazi has come back to convict him. So is they are convicted kuti ine zimene mapanga zicha sindingabwerereso kumene kuchako ndikafikira popanda kukulankhula popanda kalata wekha ungodziwa kuti ine rafiki yanga yatha nazichosandeka chifukwa anthu amene nkajira sadabwere fanyake timanena nthawi zonse kuti inu chonde anthu ena amene mumakhala busy sazakhalapo pa nthawi imene mukayankha milandu. They will not be there to protect you. So ziwani zimenezi zitsanzo tili nazo akakhala kuti iwaja alibenso mphamvu zimene makhala pa nthuzi pake paja mphamvu zimene zija zapita chifukwa zimabasidwa ndi Amalawi omwe aja amene amaoneka opeperaja. Amalawi omwe amapempha makakhala panzere kufuna fetereza makuponi aja amene aja wachifi namene amasankha kuti sopano akaini mphamvu ni ndani. The same people. Timalize ziwiri ya jihana mafuna tiyambe imeneyi pali nkhani ziwiri kuti achihana sadalumbire chifukwa chani dzulo ndifunso lofunika kwambiri. Ku State House newspaper ya Daily Times yati kwachitika chiwawa
chiwawa chiwawa kuphwanyika so ndi chiwawa chiwawa maona ngati chiwawa ngati violence mati chiwawa koma kuti nanga isinu lilime lanu la chitumbuka kuli kumene kuja mankhula chinkhonde chinkhonde tukumba na mitundu iya maona kuti lilime lanu la chinkhonde lesanga simanga zimbetse iya lilime lanu la chinkhonde akule pandirande tuko ndaja akule pandirande kuja kuti kundiopyeza ino ameneyo atola na baweru kundiopyeza lilime lanu la chinkhonde ino ameneyo tiyambe ndi imene yachihana what's happening section 81 ya malamulo akulu aziko lino constitution of the republic of Malawi says kuti pamene president wasankhidwa first vice president second vice president sangambe kugwira ntchito zawo asanalumbire section 81 okay ndiye kunena aso kuti polumbira pakepo pakakhale pa public mchichewa tinene kuti kuchani pabwalo lake sikuti tikunena ground koma tikunena malo kuti ofikirika ndi anthu malo ofikirika ndi anthu onse pagulu okay kuti wina wakumbayani akhoza kukwera mini basi popanda wina wake kumachingira kuti usabwere pano okay pakhale umboni so ndieno tinakonzaso pali ma amendments amene tidapanga kumalamulo amene 81 yo mpaka na zija zinabwesa za 7 days zija 30 days ndiye tinanena kuti second vice president komanso first vice president akhati wangosankhidwa appointed first ngati president wapanga appoint mmene napangira mwina ndausi kuti anthu amvesese bwino amene atalumbiritsidwe 14 days of the appointment the same way we appoint the vice president so ngati mwamusankha within 14 days akwena kuti akhala atalumbira koma pa public place now momwe poyamba program inanena kuti kulumbirisa kwa nduna ndi Enoch Chihana ngati second vice president kwachitikira kunyambadwe ndi anthu anaudi that is a private place so they said okay let's move it to Sanjika then they were told again no, Sanjika is not a public place. Okay. So not all government institutions are public places. Okay. Kusanjika sungango nyamuka ba private residence. It's a private, yes. Sungango nyamuka ba kusanjika and fulani ndilowe kumene kuno. Chief. Kuma classification is a restricted area. Okay. So that's why Ajihana sana lumbire kusanjika even though they had moved from a private residence to a state resident, but that is still not private enough. I mean public enough, okay. Say. So mambo wao wena ukhala malo kuti anthu akhoza kubwera wina aliyense kuzaonerera maga tidani zimenezi ndi president, first vice president ndi second vice president. But second vice president ungwa Malawi. Yes. Malawi asachita kuvutikira kukakhala nawo pa mambo walumbirisa a second vice president. Okay. So malingana ndi maripoti amene tikupeza akukonza kuti ukhale kuti iko kuti Malawi apite mosavuta osati mwachisanzo mwina ngati pakamuzu stadium mwachisanzo ngati pa court umatha kupita pa suma sejana pobwera ku court amubwera kuno muzatani okay. Ndi malo kuti munthu umatha kufika popanda ena ake kukufusafusa mafusa ambirimbiri upite mwambo ukachitikire malo ngati amenewo. So I'm hearing from the background kuti they are fixing that place soon. I think we'll be told where. Probably by then akhala kuti so apuleso asankha nduna zina mwina akhozaso kaphatikizira ndi nduna zina zimene angasankhezo because we don't expect him to work with just the 3 ministers and he actually said kuti izi nizoyamba chabe so asankha zina zimene mwina akhoza kuchita mwambo limodzi ndacha as long as sipanaduse 14 days pamene Ajihana analandira kalata yawo ya appointment. Ine ndi samene kwambiri nkhani yachiwiri imene munafotokoza yokhuzana ndi mmene kwakhalira ku State House. Odi Ajihana ba yamveka so kwa amene amadabwa palibe chodabwa. In fact ukamamba so ma directive akuchokera ku court kuti yaitu kuti mutere so we have to define so akalengeza tonse tipite. Yes. Yeah. Ndimafuna ndi nkhani imene ili nkamwa ndiya mukuti chiwawa so pachitumbuka so ku State House matenanti tasintha Malawi kwachoka Chakwera ndi anthu awo amene amagwira ntchito kwabwera sopano amuthalika ngakhale amuthalika physically sanafike kwayi ndiye mu transition phase pali zochitika zambiri ndi zoyankhula zambiri zimene tazimva. Ndiye kunali nkhani zimene zinamba kutuluka kuti kumatuku khala ngati anthu potuluka anthu ena amachita kulemba makoma ena kusonya zinthu ena kuba ndi zina zambiri ndi zimakambika. Ndiye ife ngati Times tatiya
tizichita kudalira zongomva basi anthu kumati awo kuti anajambula chithunzi. Ife tinapempha akuluakulu kuti tatilolani kuti atolankhani athu kuti Lilongwe apite. So Kathe Maulidi mtolankhani wathu reporter anapita, komanso Simple Holwe amene ali camera person anapita nayenso kukajambula chithunzi, anapita ndithu limodzi sanctioned by ifeyo ngati kampani. Apita kumene kuja akajambula ayendera malo osiyanasiyana, anapita cha mawani PM masana amenewo mpaka amachoka kucha past 5 almost to 6 mpamene amamaliza almost 45 hours. Pali malo ena anakaniza kuti yayi malawa very private, sikuti mungapere kwa jambula zomwe timakamba nkhani za security zija, kwa malo ambiriwo anawavomera. Ndiye atapita kumalo tiyambe ndi malo anthu ogwira ntchito, chifukwa kumene kuja anthu amaona ngati kuti president amangokhala koyekha. Ayi, kumakhala ndi mudzi, state house ndi mudzi, kumakhala mtsogoleri wa dziko, komanso kumakhala iwo amene akumuthandiza kumugwirira ntchito zosiyanasiyana. Tirekeze kuli anthu ophika kumene kuja, kuli anthu a security, kuli anthu ogwira cleaning, cleaning ma services, zinthu zosiyanasiyana amene aja makhalanso kumene kuja. Ndiye kuli nyumba zimene amakhala. Ndiye atolankhani athu atapita ukaona nyumbazo anajambula zithunzi, kukaona nyumba zina kuti yayi ndithu makapeti ya nyumba, kuona kuti apa anthu anyamula ndithu kunyamula, kuona nyumba zambiri zinalibe zopanda mamita amadzi achosa anthu. Komanso atimati machandria izi zolendewera kudenga izi za magesizi zambirizo, kuona kuti anthu azulazula kapena zooneka kuti zachosedwa kumene za magesi ndi zina zoterozo. Kwinako ndikungopeza zinyalala kufupi ndi nyumba yeniyeni ya chifumuyo, ngoona kugeti kwina zinyalala ndi zina zoterozo. Ndiye zithunzi zathuzi zitatuluka, anthu anayamba kuyankhula. Ena nditoyamba kujama ya Kathe Maulidi. Kathe Maulidi amutuma afuna mugwiritse ntchito, akumnamizira president. Chithunzi chimene mwachionachi ife tikunena kuti afa times tajambula ndife. Program isanayambe timakambirana obanda munalipo mpano, anzanga wanda msisi apo mpano, tinamuimbira phone mtolankhani wathu Simple Holwe amene jambula chithunzi kuti chonde usadelete zikhale momwemo mu kamera, chifukwa ena kutuluka nzeru aumona ngati kuti zithunzi izi ifeyo mwina tangopeka pena pake. Zithunzi izi the authentic pictures tilinazo mu kamera, ndipo at any given opportunity munthu atanena kuti yayi tapita mukaonese, tikaonesa kamera yake ndi ndipo kamera ije imachita kuonesa nthawi imene mwajambulira zithunzi, because it's a professional DSLR camera imene amagwisa ntchito. So kungofuna kusimikiza kuti in terms of authenticity mwina nkhani isakhale yopanga attack times, chifukwa ife ntchito yathu takwira. Koma tichite concentrate kuti ngati dziko tipali maphunziro otani, what are the lessons, because tikamvaso tikumbuyoku anaso pamene ankachoka nawonso anapanga zimenezi sikoyamba ayi. Ndiye tizinena kuti ngati dziko what can we do to stop such behavior, mchitidwe wonyasa osakhala bwino ngati amene umenewo omasakaza zinthu kumaona ngati ndi zawo zili ife za ife Malawi. What can we do? So I wanted to defend Times Group kunena kuti we are not bowing down to any pressure. If we know we did a professional job, zithunzi zo ndi zathu, and pofunikira titusa umboni titulusa. Of course tike caveat pene kunena kuti alipo ena amene akumatenga zithunzi zina nkumaonjezera. Ndi umakhala ngati zathu. Ayi, ife zithunzi zathu tikuziziwa. Zithunzi zathu tikuziziwa. And at an appropriate time, if we are required to by any authority, we are prepared kukatulusa. Koma nkhani yayikulu ndo kunali umve, kunali kusakaza, kunali chipolowe, and that as a country we should be concerned about. Mwayankhula bwino kwambiri. Mwayankhula bwino kwambiri. Mwayankhula bwino kumalero ndi mwayankhula bwino kwambiri. So your tomorrow must be better than yesterday. Ena asatonjezere zithunzi. Zithunzi zathu tikuzidziwa. Yes. Ndipo inu mukunena kuti kudali umve. Yes. Chineja dzipolowe. Kunali chipolowe. Kunali kusakaza. Kusakaza. Akuli mpaka maya kuona kukakatula maya kunyamula zachimidzi. State House zachimidzi zenizeni. Mwamsanga pakuti tuthamangiraso zina zochitika makampani. Ezona. Pali tabwezeresa chithunzi chijaji zingomvera. Chikumaoneka kantengo panjapa. Pali chithunzi kula zingo. Chinacho. Taika chinacho. Chinachichi.
this one. Okay. Ichichi ndi chimene chinatuluka mu news mwathu ya Daily Times chimene anthu akuna kuti yayi kumene koko ndi kulichenza chifukwa chokuti tapita pa makina a Google ndetachita masenga tikuona kuti kumene ndi kulichenza ndi okay ngati chithunzi chimene chikufanana ndi kulichenza ndi kuti chimene mukufaniziracho ndi chakuchenza koma ichichi cha State House ku Lilongwe. Okay. You know, so zithunzi zitakufanana mwina angle whatever if you are using a machine sometimes is gonna pick something that looks similar and say this picture maybe ikufanana ndi yakuti but if we can competently come here and say ukuku ndi nyumba zimodzi mwina chimene anthu samamvesesa anthu amona ngati kuti tikunena kuti mena magona achakwera munthu mumu no musumira magona achakwera koma ku State House kuja kuli nyumba zambiri mena anafotokozera acho imodzi mwa nyumba ya ku State House kumene koko kuli zotenesi. You know? Yeah, I think I think you are right. Yes. Kuti uku ndi Malawi. Yes. Imodzi mwa nyumba za ku State House. Yes. Kumagwira kumene ko. Yes, koma suti tikuti ichi nchipinda chakwera nde chakuoneka chonchi. That's not what we're saying. Yeah. And I think tisasokonezane ya kuti kodi bwanji no. Ku Malawi niko imodzi mwa nyumba zimene zili ndi mavuto ndi imeneyo. Ndi zithunzi zochuluka mukuti ndi mawerenga mwina zilipo 100 chakuti even za nyumba yakuluyo zojampulidwa chanchani but I think for the sake of this program we decided kuti tibwerese chimenechi plus the video to say kuti sitingangobwera ifeyo mukukumbukira tikabwera kuyambira kucha sitingangobwera kungolemba kuyika chithunzi choti tachitenga tachita download kapinga kuminatu tayomwe anafotokoza ndithu Kathe kuti kapingayo akuoneka kuti anathidwa kalekale komanso kwinako kuonesa kuti ngati kuti mawu mwina abwino mchingereza tokaso vandalism. Okay. Yeah, kuti kwinako anthu amachita opanga vandalize kumaona ngati za mamita amadzi achoka lito State House munduza kuti nthawi yomweyi basi mamita amadzi apita matapu akuti amadzi apanja kuchita kuoneka kuti awawa achoka anthu adula and madzi ali fafa vandalism yeni it's a very very sad story and ndichenjeze kuti ena amene mwina mukumaona ngati kuti izizi nzonena kuti mufuna kukhala you want to defend amene analiko for the sake of political interest mukulakwisa. Yeah, it's not about can you say that again? It's nkhani isakhale yofuna kuteteza chipani chanu. Okay. Kapena kuti tupanga ataki ena ifanya chipani ayi nkhani ikhale yonena kuti katundu ngwatu ngwa Malawi ndiye tunena kuti sizinaende bwino and we must find ways yonena kuti kusanjika kandi State House kandi kuzuzu State Lodge kandi Chikoko Bay kuli nyumba zonse zapoma kuzikhala accountability yabwino anthu asamaloledwe kumapanga umve kuononga zinthu kusakaza katundu wa boma mu dzina la transition of government ayi tisamalole zimenezo ndipo ine ndimanena kuti mukakamba even zinazo ndizonena kuti tili serious titakwagwira anthu apena because nyumba imene yapezedwa kuti mwalembedwa pakoma we know the kind of person who was staying there kumakhala records. You think titaitanisa anthu amene anali kumene kuchako wauze kuti tanenani nyumba house number DH640 munali ndani sangatuze. Those people should be able to explain. Koma nthawi ya transition yi anthu amatenga advantage kumangoononga china chilichonse ayi. This is not accepted and ifeyo ngati media house we are standing on the fact that ntchito yathu ndi wauza Malawi choonadi zimene takazipeza kumene kuja ndi zimene titauza Malawi asanene kuti mudana nafe ayi ngani si imene fajani kodi munthu madana naye kuti watani mesa aliyesa makhala umboni wachi so mena kunena achunga umboni ndi zithunzi zimezozo anthu ena amati azithunzi zitazitenga pa internet kunati azithunzi zimezo kuchokera mkamera mwathu takazipeza pamene popo ndemwe tibwere tizakana kuti nyumba zimezo siza ku State House probably then that would make sense. Nthawi yatithera kodi anthu pamene timapita ku masankho tidadziwa kuti tikhoza kuwina kapena kuluza chifankhani nayambira pamene when you look at this pakuoneka kuti pali mkwiyo wina wake kuti simungatitero ndiye pa shandilia chwa ma ideophone makumbuka ma ideophone mvekelo uli chwa uli pa banda kuikira mivekelo ma ideophone I confidence au mpaka uzula carpet confidence uzula carpet kwinako ndikuba
komanso mbali nayi zikusonyezabe ndi kuti ka discipline panalibe. Komanso mwina tizichita veti kwambiri anthu amene amapita kumene kwagwira ntchito kumeneko. Tisamangwa ziyatimagamba zija zoti anthu enawa tisamangwa tingafe mwina timadziwana nawo ndazibale athu ndoji akuchipani kanda kuchalichi ngati zake zimakhala ngati zimenezi, because kwa munthu amene ali ndi a sense of duty to nation, munthu amene ali responsible, munthu amene akudziwa ntchito yake, I don't think kuti angapange nyasi zimene tikuzionazi ayi. Komanso chinthu china nchonera kuti anthu azikhala ndi sense of fear ya accountability, yonera kuti ndikuopa pamawa atasanena kuti kudana panga izi ndani sinofuna kuyankha milandu. So munthu umatani umabweza moto nkupanena kuti izi sizanga zaboma izi. Koma kwambiri nimafuna ndikambe nkhani ya overconfidence. Anthu nthawi yoti mapita ku chisankho analipo anthu ena amene anali ku chipani cha Malawi Congress, ena asamagwira ntchito State House, amene mawu aja kuti boma ndi lomweli sitikusintha, anawatengera pa mgongo and adakhulupirira ndithu kuti sizingateke kuti boma lisinthe. Unfortunately, osintha boma siwo. Osintha boma makhala Malawi. That's right. Now you cannot take Malawians for granted. And in nthawi zina nchifake nonse, and this is a lesson ikhalenso awa amene alowa mmene mboma mukapita ku chisankho, no matter kuti mwapanga kampeni yotani, no matter kuti anzanu okuzungulira nakuwuzani kuti muwina motani, muzikhala ndi provision, kumayika ndika provision konena kuti titati tiluze unlikely event titati tiluze kuti titachoka kuno akulu pa 16 ngati tingachoke tikakhala kuti ndipo zizakhala motani. Koma izizo makhanga ndiwe mulungu, kumakhanga tikuna kuti asizingateke, there's no way. Nchifake anthu mkwiyo wake umakhala ma levels ake. That's right, yeah. Tikamakwera ndege nje amanena kuti in an unlikely event kuti yatira pamazi pali zosambira abasiba ambisi zikanazo busy itiraso bali pamazi so itira pamazi amana lemba kuti akusiwa iko zotera pamazi kuza kuti ya chief wakalajo busy kuchiziwa kuti how yangozi ndititse ku 6 yes tizimvesera kwa inu makonda winjani windows makonda andi akabwera wewe baje matani tuma muvomera zibali inu makonda baje pali pose kula ba emergency pali space kabuno kali space kabuno pamazi ndezi madambalala bwino mana akamayankhula tizimumvesera munthu and acknowledge the lady. Yes, normally the ladies of course paliso abambo amatha kutiuza kuti mungozwa ni makhalaba uje tizimvesera usamati ya isizingachitike ya chief zikhoza kuchitika ineyo nimati andi mundirole ndinene chichi chikundisoisa ndi ayi yankhulana mfumu yani mafuna ndinene the power of a covenant, mphamvu ya pangano, the power of the covenant. Yes. Please proceed. Kweza ni mawu pang'ono. Mphamvu la pangano. Ngati Chakwera adagwirizana pena pake ni malemu acha kuti zachita 5-5 ngati don't you think kuti 5 yawo achita was it gonna be possible for him to continue pamene anagwirizana ndi munthu uja adachokapo mulungu sana kampasa wina posunga pangano lija so I'm just saying I've been troubled. Was there that covenant somewhere? Because the mulungu amalengekeza pangano. Was there that covenant elsewhere? Padali pangano limene likuta sene zachita 5 uzachita 5. Could along the way maybe we changed it or whatever, but the person you were supposed to kusunga naye pangano is not here anymore. It's not God then says pangano lijabe still stands. You've done your 5. Somebody else must do the other 5 that was supposed to. I don't know, Brian. Mugana kale mugana Kwagwanji. Ine ndikuona ngati kuti ndi nthawi yofuna kuona ndi kuti I think pangano samali sewelese. That's why I'm saying ngati adakhala somewhere. And adakambapo zimenezi. Panopa doesn't this show kuti mulungu lopya. Mulungu amasunga pangano. Because in the end, a covenant keeper. Yes, God is a covenant keeper. Yeah. So it's been bothering me to understand. Doesn't this say something? Because we'll never know. Maybe they were just the two of them. They know what they say to each other. They know what they agreed. But if then this must be a very simple. I think there was no way I could do so many. I had done my 5 as agreed. I want to tap your thoughts as we conclude on the same. And he looked very troubled. Yes. He's been troubled. Yes. Yeah, he's been troubled. But do you want to say something?
ine nkhani ya pangano nimafuna ndichite extend to pangano imene asogoleri amapangana ndi Amalawi pamaso pa Mulungu. Ndikati pamaso pa Mulungu amagwisa ntchito Bible ija ena mpaka na Korani kulumbira kuti azatumikira Amalawi mokhulupirika. They use the word faithfully. Pamakhala ndithu swearing in each, pamazakhalaso amati oath of allegiance. Ndikumakhala ndithu kuti tizatumikira Amalawi mokhulupirika motani zichewa zikulu help me God. Ndikuzanira kuti Ambuye mundithandize. Now mukalowa mboma muja ndikuyamba kupanga masewera, ndikuyamba kupanga break kapena kuti kugwisa being unfaithful to the vows kapena oath mene muna saina ija kapena mene munalumbira. Ziwani kuti limabwera siku imene muzakhala accountable. That too is a vow, is a covenant imene mwapangana ndi Amalawi. Ndiye nchifukwa yake siku la chisankho 5 years later Amalawi ajama zanena kuti inu munasaina pangano koma pangano je simunalemekeze sunthani. So every day that you are in the office as a civil servant ndi siku lolemekeza pangano. Every day that you are a leader, you are making decisions mukutumikira Malawi, kumbukirani kuti ndidalumbira kuti ndizakwira ntchitoyi moteteza mokhulupirika ndi motumikira Amalawi. Kumbali ya Saulos Chilima ndi anzawo ndi Chakwera amene ali the former president sopano wa dziko lino. It's a very unfortunate story. We may not know all the answers, pali zina zimakhanga kuti zinabisika, koma all I know is Ambuye mwambamo amadziwa china chilichonse. There's nothing hidden. Ndipo akudziwa Achilima wana anena on a public podium. Yes, ananena ena onso khanga kuti amasusa koma Achilima anena ali moyo. Ndipo ine ndali momwepo ndifandunena kuti Mulungu damene ultimately akudziwa, because zimakhanga kuti mbali zonse zimakhanga kuti izozo mbali yake alesa makukera kwake ngati unena kuti ifeyo this is what is ndingochita qualify kuti ine ndali pomwepo. It was a press briefing. Oh, it is a press briefing. Yes, I think about Kwagwanji. Yes. While it water press briefing. Yes, I remember. So here's the thing. Zimene sidachitika ndi mgwirizano uja. Anthu nthawi zinamazichepesa kuma notice that. Koma do you know kunena kuti alipo anthu ena amene mkwiyo wawo, they have not forgiven MCP. They have not forgiven Chakwera because of that. And I wish kunena kumene asogolera makhala azizozonena kuti ngati pali chinthu chimodzi that will haunt their legacy forever ndi nkhani ya mmene ubale wawo ndi Achilima komanso Tonse Alliance mmene unaendera. Phunziro, let's take my agreements very seriously. Mapangano athu tizatenga seriously. Ndipo pali zosatira zina zimene sitingathe kuziona ni maso. Pali mikwiyo yonena kuti simungathe kuiona. Koma one day they will haunt you. And you wish you had done otherwise. Chifukwa chake timakumbusa a president Mutharika kuti mwapanga mapangano ndi anzanu apangena kwaniritsa. And akuoneka kuti he is walking the talk so far. So amfumu awa kunena pali zina zokuti ife amene sitinaliko umene koko zimangokhala pawiri awo ndapangana zotani ndiye wina sanasunge zimene analonjeza zimakudya zimakusowesa mtendere. Mulungu amalemekeza mapangano chifu. That's why timana chimeta chimanga pasi. Our God is a covenant keeper. Chimamangidwa sokwamba. I think it is amazitenje machibwana tikamalumbira ayi. Or sometimes timaona ngati kuti is ceremoniously. Kunyamula Bible ja umalumbira zinthu, you know you don't mean what you say. No, I think let's have a time of reflection. Yes. Tawi yatete, let's have a time of reflection. Nimafuna ndimalize nkunena kuti order akhale ku State House ngati president amasankhanda Malawi. Olota khala ndalama zambiri, olota chuka koma Malawi ndi amene amanena kukaya tulukaniko nditi tsikhala nawo bwino Malawi. A DPP ayambiretu kupanga zinthu zoti 2030 adzaloze. Chifukwa imafika nthawi umanena kuti tutiloze. Ndi ayi
iyayi simulankhula bwino nkhondo ku Yulani iyayi nyamakazi sana cha nyamakazi kunsanaku iyayi chotupa pamphuno iyayi idzafika nthawi 2029 adipipitana kuti tidakupatsani 5 years tilozani basi ndio funa yambira tupana kwambiri chifukwa ena adafika nthawi ngati imeneyo kweni koloza. Well done is better than well said. Takulankhula bwino kwambiri osapanga kali ezoona koma kangoti word amapanga bwino phe andichinaso chimene ndinene kuzindikira nkuti amalawi watsopano azindikira mbiri kuti ukaoda ntchafu ibwere ntchafu yes osati yayi pena pake sizinaende ya mfumu gasi watha kucha ni kitchen aya mfumu muli mawo malizira arembia koma ndimafuna ndinene mwayankhula mwamphamvu kwambiri noziko inunso your troubled thought it's a very serious one akuluakulu tikanena kuti kwa yunkwani akhale kwa yunkwani osanena kuti ayi zativuta makamba takamba kwambiri tiphunzire kulemekeza mapangano ndiopsa kwambiri mbira mfumu ine ndikuyankhulire nkhani ya ku State House kuti malo moti tichedwe kumanena kuti chithunziche anajambula ndani kathi amutuma mwakuti a times mwina as a country tikhale pasi kuchosa makaka onse achipani ndikunena kuti is this the country that we want yeah ndipo ngati answer yake ili yes it's okay imezija naonsa wawa azapitiliza naonsa azapanga zimwezi but if the answer is no that's not the country we want amana panga zimene zijas they need to be held accountable they need to be held responsible pasapezeke munthu amene wathawa ndi mita ya madzi aku State House oloyeya kona kapena kuti mpaka ma TV asakhale nayo mtendere asakhale nayo mtendere imusowese mtendere ndipo malamulo agwire ntchito. It's not difficult to track those people. Tukudziwa anthu amene amakhala kumeneko amene waba TV ya ku State House imusowese mtendere ndipo asagone tulo Kwagwanji asaoneke Kwagwanji asaoneke azichita zirubwe kabweze timisonko ya Malawi kaya wabakadi leader nisonko ya Malawi situkutembererayo pomaliza tenti kendondomeko zoteteza chuma chathu cha ku State House for the longest time takhala tumadandaula ku State House kumaoneka ngati accountability imavuta nkhani ya magalimoto takamba pa nkhani ya makobiri kumeneko nkhani ngakhale ya property ya ku State House chonde amuthali kati thandizeni bring sanity to this country bring sanity to State House inumasi afumu inaenda malisa okay ndingambeula kwisi achabwino ndeto nimafuna ndinene kuti sitingamuchenjerere mulungu afumu ndio ine nimalizeni mawamene yes in whatever we do sitingamuchenjerere mulungu he is omnipresent yes amaona paliponse yes ndiye sitingamuchenjerere mulungu amen magazi nimalizeni pamene mwaima ndamaliza pabwino pamene panso ndiye pamapeto a program yathu yapadera imeneyi chauta akatisunga ndi moyo idzibwera pachinayi yes koma ndimafuna kuchita tsekula kayi sikuti situlonjeza pano timakatsekulitsa kayi ndiye tidzibwera pano pachinayi timakatsekulitsa kwa inu timakatsekulitsa otsekula khomo ndinu mwini khomo sinu ndamva kuti katsabola kayende koma tikuyamikeni we mean well yes by the end of the day tonsefe we want a Malawi opanda ma connection yes kuti uchite kanthu kusachita connection yayo kungoenda passport osakumana ndi munthu kutenga driving license kutenga nimene maiko anza atama chitika chanzika ndwenzika umachita ulilira kuti tadikhaliko nzika ya Malawi zichonde we just want a country mfundo ina mwina tidzakamba mtsogolo president Mutharika ananena kuti sakufuna boma lochita spy anthu awo kumamvera ati mafoni yankhulana tidziyankhulana momasuka osati ma WhatsApp go nduna imene ali ayi taimba ni ku WhatsApp muopa chani we want a free country ndine Brian Banda malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre awa ndi ankhwenda viwi akukalonga awa ndalembi athu amomu muchimwankhunda alibe kunzi
awa ndi achunga akumzimba Yeah. awa ndi abanda akuchileka so- nanga mundina ndikhale wakalonga ine ndikufuna inuyo Chifukwa chake. zawo ine ndikufuna kumudzi kwanu mwa ine chabwino ndalonga ukuyamikani pokhala nafe mama uno, and we wish you the very best of the day, and goodbye.